These are all salted salmon? Like Oh, baked. Baked eat. Oh, okay. ね Uh-huh. Oh, 寿 delicious. 司刺身。 Okay. I'm Elisa Palomino. I'm the fashion print pathway leader at Central St. Martin's in London, and I'm also a PhD candidate at London College of Fashion, a Centre for Sustainable Fashion. Today, with 12 students from 5 different universities, Kyoto, Seika, Bunka, Gakuen, Tokyo, and Osaka Bunka, Central St. Martin's, and Polimoda in Florence, that have organized, and we're going to be working with fish skin leather, following the craftsmanship that the Ainu have done for over 1,000 years. Basically, it is a craft that 1,000 years ago started, and it's been done in populations in the North Hemisphere, like Alaska, Scandinavia, Hokkaido and Sakhalin Islands, and also Siberia and Hetsen ethnic communities in China. We have had the chance to live in the hostel that Shigeru Kayano's grandson has created. We had the chance to visit his museum with his grandson, to talk with him about the community. And also to work with Kenji, who's a linguist instructor at the Nibutani Ainu Museum. The idea is to bring all these different students, particularly Japanese students, but also international students, to bring them to this community and to learn the traditional craftsmanship of making a pair of Ainu boots. Mr. Takano, he's a craftsman who has mastered 200 out of the 400 crafts that Shigeru Kayano recuperated. 頭取れてます。これは好都合です。頭使わないので。チェッケリの鮭の皮を剥がして干すところまでいきたいと思います。皮だけ抜けます。この硬いところは取りますか。それとぬるぬるするので大変だと思いますけど、それでこの残ったこの肉ね、スクレーパー用意してあるのでそぎ落とします。これ食べるそうだから皆さんはい、取られたよ。はい。with this one. はい。あ、ここを最後に残して。で、穴開けて、上を合わせて。何分ぐらいですか4本くらいあればいい。竹ひごの長いやつで、ちょっと回るくらい。
き上がってから裏技使います。つるめもどきというつる草の繊維をよって作る。繊維糸作るのは大体熱加えるんですよね。綺麗な緑色になる。雪にさらすと脇みたいなこの緑はない。これはもうすぐ糸に替えかっていうんですけど、できるように素材を作ってあります。私はそうカエカっていうのは木村八重子さんっていうアイヌの方に教わりました。だから昔の人はおばあちゃんたちはどっか行く時でもお友達と話してる時でももう絶えず手を動かしてました。開花するにもこれでどんどんこうやってつるめもどきのこれだけの糸作るのにもう1日8時間ぐらいやって2週間かかります。赤い実のなるメスの木じゃないと糸はできません。実がならない木はボソボソ長い糸にならないの。これも午前中に終わっちゃいそうだ。嗅いだことある。Something's got red hair. Come see his head. ただ畳んだだけで OK だって。仮の岩今ちょっと省いてます。ごめんね。I'm sorry. Okay. I'm gonna put my head on the table. Yep. Okay, go. この削るやつどこにあるの？そこをグラブでtake it off with what one? Fully do the stranger. Everybody really Thank you. This is an Ainu Culture Museum run by town. This Beatory town runs this. It's been said Ainu's life was rich one before have a contact with Japanese people, because in here Hokkaido we have lots of salmons coming back. Many salmon. How we describe the scene is when the salmons come in, so a bunch of salmon coming back to little creek. If you stand a stick in the middle of river, it wouldn't drop down. It just move and go to another side of the bank. The main food for Ainu is salmon, not a rice, not a grain. So we consume salmon a lot. 僕の名前は茅野公弘です。僕の祖父は茅野茂といって、アイヌ文化の伝承者、そして実践者として有名な人物です。僕の祖父は小学校を卒業した後から、林業などに携わり、仕事をしていました。祖父の父親、僕から見た曽祖父は、アイヌ文化と日本の文化を共に、受けながら成長してきた人物です。
その当時は日本の小学校が始まって、日本語教育も受けていたので、アイヌ語と日本語をしゃべる人でした。ですが、お祈りなどそういったものはアイヌ文化のことをとても大事にしていた人で、僕の祖父もそれを見ながら育っていきました。で、当時アイヌの人っていうのは貧しい状況に追い込まれたり、お酒に逃げる人が多かったので、アイヌ社会っていうものから少し距離を置いた祖父でしたが、山から帰ってきて、自分の父親が僕の祖父ですねが大事にしていた、お祈りの道具、イクパスイ、キパスイとも言いますけど、その道具を研究者に売ってしまったと、そういうことを聞いて、なんてことをしたんだと、とっても大事にしていたものなのにということで、それからアイヌの民具などを、収集するようになりました。そうですね、古くから川で取る鮭というのはアイヌにとって非常に重要な、食料であり、今おっしゃったように革というものも、靴などに加工して使われていました。明治以降川での鮭漁が禁止されてアイヌの生活は、一変したようです。多くのアイヌは伝統的な暮らしができなくなり、農業を、反強制的に選択させられたようです。それによって、急激に貧しくなっていったというのは、事実だと思っています。で、このワークショップっていうのも、技術を残すっていう意味ではすごく大事なことなのかなと思ってます。伝統的なアイヌ社会では川で鮭を取るっていうのが当たり前で、川の鮭っていうのは海で取るよりも、皮が丈夫、スキンが丈夫だっていうことで靴などに加工するには適しているんだと思います。これもしたんで、そういうふうにも捉えてみました。あとこれが鮭。その伝統の復活させたいなと。イタリアと日本のスーツ着ますですね。でも漢字にしてコラージュしていって、その見つけた資料の表紙のやつ。これは1日前、私みんな広げて何に見えますって聞くんです。関根健二、兵庫県の尼崎市出身です。どうして二部谷に来ようと思われましたか？ですね、27歳の頃に旅をしてて、でその時は小さいバイクでですね、日本一周しようと思ってたんですよね。で3月ぐらいに旅を始めて、7月の終わりぐらいにここに来て、で長逗留して、秋になったら今度キノコをね取りに来たりとか山に行ったりして、そうこうしてるうちにね寒くなって、で居ついちゃったって感じですね。そういうことをしてくださろうと思われたんでしょうか？ですね、やっぱり今博物館で働いてて、基本的にそういうですね学生さんたちとか、そうでなくても、アイヌ文化をちょっとでも学ぼうっていうような、活動をする方たちには場所とかをね提供していきたいって、そういう、方針でやってるから、今回も来ていただくことができました。一番良かったこととか価値があったなと思われたことなどありますか？日本でも京都と大阪と東京とで、基本はロンドンなんですか、そういうところからの人たちが集まってできたっていうのが良かったと思いますし、我々も最後に今日見せてもらったりして、やっぱり地元にいる人にはなかなか思いつかないような発想で、作品を作り上げるっていう、そういうのを見せてもらったのがすごい刺激になりました。
名前は高野茂弘です。出身地は東京都日野市豊田です。生まれたきっかけは何ですか？旅行に来てヒッチハイクした車がここを見なさいって言ったんで、降りました。ただそれだけです。伝統工芸はいくつ習得されていますか？全部で200種類くらいです。なぜ今回このワークショップを引き受けてくださいましたか？地元でもね、そんな教えてくれっていう人がいないのに、はるばる遠くロンドンからね、オファーがあったので引き受けました。嬉しかったです。フィッシュスキン、この魚の皮、レザーについて知ったのはいつですか？20年くらい前だと思います。いきなり魚を30匹持ってこられて、鮭ガブの靴を作ってくださいってオーダーがあったんですよね。でその時は作り方が分からなかったんですけども、ちょっと本を読んだり、その人からこうやってこうやってこうやってってやりなさいって言われたので、その通りにやりました。はい、それはオーストラリアとかニュージーランドとかに行ってると思います。良かったなと思うこと、はい、教えていてか、今回何かありますか？魚の皮の工芸文化ってあんまり残ってないと思うんですよね。それでアイヌ式のやり方しか私は分からないんですけども、それを各地の日本の各地海外までもね知ってもらうことができてとても良かったと思ってます。で、その持続可能性について何が一番重要なことだと思いますか？日本の法律で禁じられてることばかりなので、その辺がなかなか難しいところなんですけども、正式な申し込みをすると許可が下りるようですので、今後は簡単にね許可が下りるようにしてもらうようにしてもらいたいなと思ってます。アイヌの方々がいっぱいいらっしゃった時代にはどういう人たちが魚の皮を使った洋服を着ていたんでしょうか？大陸のロシアと中国の国境にアムール川って流れてるんですけども、その周辺に住んでるニブフとかナナイとかっていう人たちが、あとカラフト系のアイヌですね、人たちがそういう魚皮魚の皮の技術を持ってるみたいです。はい、次につなげていくために、その若い世代に教えていったりとか、そういう活動はどうされるんでしょうか？冬の期間に勉強会みたいのがあって、そこで2週間くらい若い人たちにいろんなことを教えています。あとは財団の方の関係であちこち出かけていってはいろんなことを教えています。I grew up in Iceland, so I've always known what it is, but because people or like women used to do these little simple purses and things out of it, but I always thought it was kind of tacky, fish leather, because I mean it was then, but then when I started working on my own collection, I kind of discovered all of the different ways to work with it. When I first hear fish skin leather, it's when my second year of bachelor, when I started doing eel skin, and then later on to move on to different kind of fish in different collections. I first heard about fish skin when I visited China in 2015, and I went to an ethnic minorities museum in Nanjing, in which I learnt about the people in the northeast of China who make their traditional clothing out of fish skin leather.
I know the news about the Dior and the Nike make some goods from the fish skin, but the main is Elisa, from the Elisa. The 1 year, I think the 1 year and a half ago, that she asked us to research together about the fish skin. So that's the first thing, yeah. Because I did the one in Iceland and I loved it, and now I was just even more curious about everything that I could learn here in Japan and about Ainu. We do the research together, so but I don't know much about the eye things and about the fish skin things. So it's good occasion to come here. I mean, to experience it is very good for me. So that's why I came here. Yeah. なんかエシカルに興味を持って、でも小北さんからこれがあるよって、こういうワークショップあるよって教えてもらって、その時にすごいエシカルに興味あったので、自分もぜひやりたいなと思って参加しました。その川っていうのが、その問題の一つとなっていて、その魚の皮を使うことでなんか新しいものができるっていうのを知って、実際に挑戦してみたいなと思いました。The research I'm doing at the moment for my masters, it's looking at both Italy and Japan, but also what I'm also looking at is the environment, and I wanted to bring that into the clothes through the materials as well. And I've never heard of fish leather, and thought that could be quite an interesting way to bring the Japanese material side as they eat so much salmon. Yeah, that was my initial idea. I chose to participate in this workshop because the opportunity to come to Japan was just unmissable, and Elisa's energy and dedication to fishskin leather I found really inspiring. The most valuable is definitely like being so hands-on with the skin from beginning to the end, and also learning everything about Ainu. It's such a beautiful culture. 実際私もなんか日本にずっと住んでたけれど、アイヌについて学ぶことがあまりなかったので、ここに来てこうアイヌのことを学んで、もっと日本の人たちがアイヌについてこう知ることができていたいなって思いました。と昔の人たちがそうやって魚の皮を実際に使ってたっていう事実が一番衝撃的で、そのことを実際に自分の手でやってみたっていうのが一番価値のあることでした。アイヌの伝統的な文化を、守っていくことです。守っていかなければいけないと思うことです。Most valuable thing, I think it's about, beside the fish and leather, I can know more about the Ainu culture and how they integrate fish skin leather to their daily life. I find working with a raw material and exploring its transformative elements really appealing, and I really want to incorporate that into my sculptures and my artwork. Experience about the fish skin is very good, but at the same time, the kind of the relationship with the people in the Nibutani area is very good for me, because I'm continue to the research things. So maybe I will come here in the next year or something like that, just continue that. I don't know how I'm gonna use, but I would love to use somehow in my collection or my creation. I believe that I can use the fish skin leather, the knowledge, to produce garment, and later on when I have my own brand, I would like to do the similar workshop in Hong Kong, so people in Hong Kong that will understand more about fish skin leather. I would say, well, the tanning of it and actually relating it back to the leather, which, I mean, in Italy, I'm Italian, we have a very big culture of, and we've been working with leather for so long, so seeing how different it is and seeing the differences and how to work with them to make garments maybe in a different way, because leather is such a, I always find it quite strange, leather is such a live material even though it's literally dead, that you have to use different machinery, different seams, different ways of construction, and fish leather is just another one
because it's so different from, for example, cow skin or. Yes, because I think it's hard to stop one by one. So I think it's a biggest decision, but I think the luxury brands stop using the exotic leather altogether at the same time. Yeah, it's very like old, and it's very old fashion. I think it's not really modern, even though like, especially now, like learning about Ainu, like this type of like don't take more than you need, give things back, and do like ceremony and prayer. But it just shows the culture today is so quick and superficial, and you really don't think anything about the consequences. なんかファッションってそのなんか楽しんだり幸福感を得たりするものだと思うので、そういったなんか作る背景にそういう違法なこととかがあったらそれはちょっと矛盾してるなって思うんで、こうなんかその生産背景にももっと楽しいハッピーなことがあったらいいなって思います。私もヘビ革大好きなんですけど、そうやって違法で使うっていうのはダメだなと思ってて、もっと動物たちの命のことも私たちは真剣に考えなければならないなとは思います。禁止されているものを取るのはいけないことだと思いますが、ヘビ自体を、身を食べたり骨を何か糸にしたりして無駄がないようにすると禁止されることもなくなるとは思います。Yes, because in my practice, I would like to integrate sustainability and also awareness of using animals products. Yes, I mean I eat meat and fish, but I don't think animal cruelty or animal welfare, you know, even though I eat that, it's not a concern to me. So yes, especially if they'll probably be endangered, and I don't think it's right, especially because you know they get hardly any money for it either. The poor people in Indonesia, it's just a vicious circle of everyone taking advantage first of the animals and then of the poor people. Yeah, I think so. I mean, for me, it was such a new thing. I know that some Italian designers like Ferragamo have used fish skins in the past, but I'd never really heard of it before the workshop. I mean, it makes sense now, but so to me, it is exotic because it's something that is new and different. So definitely, and it's so similar in terms of the texture that I think definitely. I definitely think it could replace exotic leathers because it's a byproduct of the food industry, and it looks so similar to snake skin. フィッシュレザーが主流になってしまうと、それはそれで、魚の乱獲が始まってしまうような気はします。だから魚が減ってしまうことは僕は良くないと思います。刺身が好きなので。And the like environmental factor is just that the whole fish is being used, nothing is left to waste, and in the social factor is helping a community, like is directly helping a community to sustain themselves and to preserve their culture. I love that it's a byproduct of the food industry. As I eat fish, and even with the meat, I always think it should really be, with the cow leather, it should be a byproduct of the food industry as we eat so much of it. It just makes sense, you know, waste. I'd say out of all of the sustainability in the fashion industry, it's recycling and waste. That's my main concern, that I think it just makes sense because you also save money. It's because it's a food waste, so it like makes me sad that so much is thrown away, but it's like full of just opportunity and also money for the communities. Like it can make so many jobs.
魚の皮っていう本来なら、捨てられたりする部分をこう再利用することで新しい素材になっていくっていうのと、それが普及していくことによってヘビとかそのワニの皮っていうヘビとかワニの保護にもつながるっていうのがいいなって思います。まず人々たちが存在を知らないっていうことが一つの大きい問題だなと思っていて、あとそれを作る人たち技術者がいないから、その人たちを増やすことがまず初めの重要なことだと思います。I think unearthing cultures that have previously used this material that's on the verge of being forgotten is really important. このワークショップでスケッチブックを利用していろいろデザインとかアイデアを発展させていったんですけど、みんなとのそのデザインの発展の共有でいろんな刺激を得たので、そこでこれからの私のデザインとかアートワーク活動にもっと利用していきたいなとは思います。アイヌの伝統的な文化と、今の現代風な何かを織り交ぜて新しい形で伝統を守っていきたいと思います。Yeah, actually, I continue the research things, and maybe we have a kind of the traditional craftsman center in our university, so we can do some workshop with Kyoto tradition and Ainu tradition. Maybe I can plan it in the future. I think like right now it's just all of us working at the guest house until like very late at night, just like eating, laughing, sketching, like just the connection between all of us. And like everything about like Mr. Tocano. That's how I say his name, Tocano. That's right, yeah. Everything about him. なんかネットで最初アイヌのことを調べていったんですけど、実際に博物館とか行ったり、実際のものを見て全然なんか知識甘かったなとも思ったし、実際に自分で魚の皮を剥いでブーツ作るまでの過程を経験できたんが一番私にとって重要な、一番このワークショップで思い出になったことです。いろんな国からいろんな学生が来ていて、で毎日のそのプレゼンテーションでこの日本っていうかアイヌの文化とその魚っていうものをこうなんかっていうものでなんか新しい何かをこう作り出しているっていうのがすごい面白くて、とても自分にとって刺激的でとても印象深かったです。魚の皮を実際自分の手で剥いだことが一番衝撃的なことだったんですけど、それもあるんですけど、このワークショップでみんなと楽しめたこと、あとこうやってみんなと同じことを学んで違う視点からの感性とかアイデアを共有できたことが一番私にとって思い出です。今回、担任の先生からこの話を持ちかけられるまで、僕はこのアイヌの、フィッシュレザーの文化について全く何も知らないかったんですけど、それをエリザは知っていて、それで一緒に作業をして一緒に、フィッシュレザーの文化やアイヌの文化と触れて知って知れたことです。僕は日本のアイヌの文化をすごく誇りに思います。